agus inis ar lína tá an cóirleoir Clodagh Ní Mhuirí ó ina Gael. A Clodagh fáilte go dtí an clár? Gur míle maith Darren agus gur maith an gura. Okay, Clodagh, is é seo an céadúir dom agad a radio dhéanamh leat. De bhar seo an féidir ar dús a Clodagh beagán í faoi de chúlra intin dom agus intin dom conastá I gáirí leat agus tú a chóirleoir? Is féidir cínte so thusig me se ar an gcomhairle I dúrcha mí an nolag sicáte nuair atá níos ó Mhuirí chuig an dul agus leach me se áit ar an gcomhairle agus bíon ar mar réint minic ag an am seo nach bhfuil mé gaeilge leis de bhór an slin ag ghlaach an gachéine leis sin. Ach tá gáirí go málam go dtí seo. Is tócha les muid den folatíocht tá me gobar le agriocht dar bhanam Gaelidechas agus bíon muid ag gobar le scoilna lá an Gaeilge agus Gaeltachta timpeall na tíre. Ina gceanta sin is ar scoileoir méid de Ghaelcholáiste Reachrann drastal na héin ar scoilna lá an Gaeilge is tócha an níonra go dtí an ardteis so bhí an talm lei sin. Agus an spéise gom sa I gcuirsaí ceol chomha. Seinam rugby ceol tradiisiúnta nuair bhíon an tám agam agus is socha gur sin an coolar is tábhachtaí faoi láthair ach tá gáirí go málam leis an gcomhairle gur maith an gceiste chur tá sé gnóthach go cinnte agus I géirí cuineál suas le gachrod ach tá sé anna himúil mar fust agus tá sénta an deise le hen is tócha tunnach ar éigen dearfach a bheith agrin ar an gahar agus ar an geantar. Agus bín glóir ar siúla gcónaí so bín sé simúil gachar a lá. Yeah, Louis too, as I used to go with a go for the Ghaelcholáiste Reachrann, I go more Ghaelcholáiste right blade and just tug glor ogle video day to go higher clear spawn you know. Tá ní ar na mé aglah léad a táach tá atna go mór hirénos. Ok, agus luí tú Ghaelcholáiste Reachrann sin cean ar a fána thuúméid deagháilú. A féideart a rálam a Clodagh chuing an neocht is déanaí maidir le fórgadmh nua a chur fáil a Ghaelcholáiste Reachrann in neana go míle? Well, is tócha gur rud é seo atá ordú I gcónaí ach go hórtha le beidir blian anús tá anal bar dhéanamh ag grúpa tismóirí leis an gceist chuineáil ar an glór ibre. Bhí annach chuid ibre déanta ach a ribh an oltáth annach go hórtha bhí agóid las muid an scóil ag an buinte sin agus chinteach se sin gomach sé ar chlór ibre aon teachta dála tá sa cheantar seo. Agus tá an cuagur acu orú go leanúnach. Now ó híh an Uasdátú is déine is tócha gromaid agsúil gomach níos mó nulta ann ag an buinte seo. Bhí idir agsúil gomach an próséis tusa ó híh an cuireach an tairiscin an tender I mí meánfór agus táidir fannacht ar Uasdátú ar sin faoi láthair. De réir me hiiscinne tá athbhreithnú a dhéanamh ag ifigí sa Ráin Éideachas ar chóirsaí mar bhaineann leis an scóil faoi láthair agus nuair atá sé sin críochnathe nuair atá an taibhreithnú déanta acu béis siad an bogach chun cín leis an bróisis tairiscinne. Ok, thula mé níos ag caint fhí seo sa dá roinnt míon ó hin ach tá cás mai an go bhfuil éadamh do Ghaelcholáiste nua sa bhreis a bheith an in ná ceantar cún bhaile cléthú nach bhfuil a Clodagh? Is tócha go bhfuil agus tá roinnt bunscoilna ann agus is rud é seo is tócha tá ortathe mar aib timpeall na tíre go bhfuil beidir níos mó roinna ann ag an mun levéil ó híh scoilna lá an Gaeilge de ach nuair a hagan táistí chuig rang cuaig na rang sé nach míon beidir an rá chéine acu beidir nach bhfuil Ghaelcholáiste ina geantar tá an tálinn na meach amháin na maiile lé go sin níos éclí taistil ó bhaile amháin go baile eile agus gluil déanaar níos mó ann so tá sé níos congraí mar hampla le bhí misisiigh freistal ar Ghaelcholáiste Reachrann bhí daoine teacht ó bhaile brigín ó chun na mí an maiile bhocht agus ó golóráit hí timpeall ar bhaile a lé so tá níos mó den deis sin ann. An próséis ó híh scoilna a bhunú tá sé deachar bíonn sé bunthe ar an líon fás a hagan ar an déanra. So is tócha an tosaíocht betáin faoi láthair ná gomach forgnamh buan ann agus
na hachfaní ceart don Ghaelcholáiste atá agan sa cheantaí faoi láthair agus nuair atá sé sin socratha cínse bhag fééis go breanúir na féidireachtaí maidir le Ghaelcholáiste nua a bhunú. Agus just ag smína faoi agus beidir go cordit de hat a gaiid gus cort an seo ach an is go an éon jocht freisin faoi an obertá ag dulráid a blianta ar son policy idirgus don lá Gaeilge las muid an Gaeltach mar scot? Tá Uasdátú sin, actually tá sé le fáilsiú an policy nua sin ar an Deirdean, so an teachtain seo béis sé sin agan. So tá agsúlan é eáil agus is dócha is trú an nóir fáilsiú drécht an policy sin rih ré, onas go deisiigh na hagraíochtaí Gaeilge agus na hagraíochtaí idirgus aseolas a thuirt don rainn. Ach béle feicáil céir atá ann agus céin takeíochtaí a churfar ar fáil dus na scolanna lá Gaeilge las muid an Gaeltacht, tá policy idirgus Gaeltachta ann le cúpla bliana nús agus tá gaiir go má leis sin ach dar nóí tá takeíochtaí fósa tastal dus na scolanna las muid an Gaeltacht. Ach bei sé súmil mar cheola mar tá policy sin le fáilsiú agus ag an am céine tá policy le fáilsiú maidir leis an Gaelgas na scolanna meán bhéarla. So bei meidir cuineál súil ar sin comá. Bhfuil an ceann áisiú ar an Deirdean seo freisin an is go? Tá máid an Deirdean. Tá bé an gá cín a fáilte Deirdean sin simú. Creaalfar an tagamh seo a chlóda ar an Deirdean, so bé sé an simú dom fálamach som gur leirmid at gur cuairtú mé ar an nólas agus ar éistóirí go bhfuil go mé na gá fáiltí sin a cheola, you know? Cínse agus is dócha just ag teachtar chuig Ghaelcholáiste Reachrann just hascuim ra go bhfuil sé ar chlór éibrin na bulatóirí ar fad sa cheantaí seo. Dar nóí tá nás pásanta agam leis an scóil de bhór gur ar scóláir mé ach cha mé ra bhfuil an cúigear teacht an obair siú le an gúigear teachtaí dála chun é seo orú go leanúnach tuigim bhí ag leirt le níos le déanaí faoi agus tuigim go seisna orú go leanúnach leis an air idirgus Helen McEntee a chamála sin tá sé trééis sé orú cúpla uair leis an táneiste hain. So tuigim siad ar fád an tábhacht a bhainein leis an tionscúil seo agus céáda scoil pobl na scola ag fannacht ar an of bún. So is dócha tá níos dóchasí an uair seo chula mé geallintí fiúnar bhí mé sé ar scoil agus ar an mscoil grabhhargnamh le teacht. Ach de bhór go bhfuil na polatóirí ar fád aontaithe ar seo agus á orú go leanúnach agus dar nóí na tuismóirí a cinú freisin go bhhanan sé ar an glór oibre. Tá dóchas ach go mé dulchan cín déinte agan an bouta seo.